Diresaun Nasionál Transporte Terrestre no Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Diresaun Tránzitu Seguransa Rodoviária Nasionál presiza halo sosializasaun ba komunidade no motorista sira molok implementa regra foun. Diretór Ezekutivu Asosiasaun HAK, Feliciano da Costa Araújo, hato'o asuntu ne'e liga ho implementasaun regra foun ne'ebé bandu motorista sira para iha estrada hahú husi diresaun Rotunda Comoro to'o ponte Bizia Habibi ne'e. Hanesan sosiedade sivíl, nia parte husu ba DNTT hamutuk ho tránzitu presiza halo uluk sosializasaun ba komunidade sira molok implementa regra foun ne'e. No nia mós rekoñese governu implementa regra foun ida-ne'e tanba de'it mosu engarrafamentu maka'as iha estrada públiku husi Rotunda Comoro to'o ponte Bizia Habibi. Situasaun refere ne'e atu refleta ba iha akontesimentu ida ne'ebé maka akontese ona. Ka lae? Ita dala ruma hanesan husi ami-nia perspetiva mak ne'e, ita foti medida ida tanba ita haree situasaun balu ne'ebé akontese. Ka? Maibé atu hatete buat ida mak ne'e, la'ós ba parte sosiedade sivíl diskorda ho hanoin sira hanesan ne'e. Maibé iha parte seluk maka ita presiza atu sensibiliza ba iha ita-ninia komunidade, ba ita-ninia be sira maluk sira ne'ebé mak utiliza be transporte sira-ne'e, para atu bele hatene ida-ne'e. Signifika hanesan ita para karik ita hatene ona fatin ida ne'ebé maka serve ba ita atu bele para. Ya. Agora, klaru katak la'ós de'it hanoin ida-ne'e ita indika de'it ba iha maluk sira ne'ebé mak utiliza transporte, maibé atu fó hanoin mós ba iha loja sira ne'ebé maka destaka iha estrada boot, ya, iha estrada públiku sira. Signifika katak sira mós tenke sensibiliza, se ó loke karik ó-nia loja, ó tenke hatene ona oinsá maka atu prepara kondisaun, hanesan ema bolu dehan parkiran, ya, para ida-ne'e atu bele fó mós espasu ba iha transporte públiku sira ka, deskulpa, la'ós transporte públiku, transporte privadu sira atu bele destaka iha fatin sira ne'ebé maka iha ba. Tanba se lae, ida-ne'e mós bele fó hanesan be impaktu ba iha engarrafamentu, ya, macet, ya, iha dalan. Entaun ba iha ami-nia mak ne'e. Primeiru, DNTT ho parte seguransa ninian, instituisaun be kontrola ba rodoviáriu ne'e, sira presiza halo sensibilizasaun. Sensibilizasaun ka ou ha'u lakohi ko'alia buat ida sosializasaun. Sosializasaun ne'e dala ruma hanesan ita bá fahe informasaun de'it, maibé ema la iha, ita labele konvense ema. Ohin ita fó hatene, maibé depois ida-ne'e ita la kontrola, depois ema kontinua. I segundu, hanesan ohin ha'u temi liafuan ne'e, presiza atu kontinua hodi kontrola. Ya, kontrola mós ba iha maluk sira ne'ebé mak utiliza rodoviáriu. Ne'e, atu bele hatete de'it, atu bele hatete mós, tantu ba privadu, no mós ba iha transporte públiku sira. Atu bele respeita be utilizasaun ba iha estrada sira. Ida-ne'e para labele fó hanesan. Ida terseiru mak persuasif. Ne'e sentidu ida hanesan ne'e. Ita presiza atu komunika. Tanba saida mak ó para? Ami fó atensaun ba ó. Mós la'ós ita langsung hatún ho atuasaun ida, saida, lori kareta ida ne'ebé maka atu bele dada ema nia kareta ne'e ita langsung dada ba. Ita presiza husu tanba saida mak ó para ne'e, ó para ne'e, ó hatene ona ka lae, informasaun ne'e ó rona ona ka lae. Ida-ne'e mak ita presiza halo. Para ida-ne'e komunidade bele hapara. Labele ita mai tanba de'it ita aviza tiha ona, depois ita mai ita uza ona ho ita-ninia podér sira, depois ita viola fila fali direitu ema seluk nian. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ita presiza tau. Ida-ne'e mak ohin ha'u hatete ona. Aviza diferente ho sosializasaun no sensibilizasaun ba komunidade. Ya, aviza ne'e ita bele, kareta ida bele la'o de'it, nia aviza de'it, akabou. Mas ita halo sosializasaun no sensibilizasaun, signifika katak ita eduka ona ita-ninia komunidade, atu bele adapta, atu bele mós, saida ka, hapara ho ita-ninia regra sira. Ya, ba ami mak ne'e, se ita la utiliza meiu sira-ne'e, ba ita-nia komunidade ne'e ha'u hanoin sira komprende muito bem, komprende. Iha ida rua mak uluk fatuk toos tanba sira dehan katak ne'e direitu sira-nian. Maibé ita mak ne'e, ba parte transporte terrestre, deskulpa, ba parte transporte sira, instituisaun transporte ninian, no mós ho parte seguransa liuliu ba iha rodoviáriu ninian, sira presiza atu toma nota buat ida mak ne'e. Aproxima ema ho meiu sira ne'ebé mak di'ak. Labele atu utiliza ita-ninia podér, ka ou ita-nia pozisaun sira ne'ebé mak ita iha, labele uza ita-nia kargu sira-ne'e, depois ita viola fali ita-nia komunidade nia direitu. Ha'u hanoin. Aleinde ne'e, nia parte mós fó hanoin ba loja-na'in sira atu prepara kondisaun ka fatin parajen nian, nune'e bele fó espasu ba iha transporte privadu sira bele para, hodi evita mosu engarrafamentu. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.